Z tej strony Paulina Klimek i jesteśmy w przededniach właściwie gali XTB KSW 77, a ze mną gwiazda świecąca najjaśniej tuż obok Mariusza Pudzianowskiego, Mamet Halidow. Pytałam wczoraj o to, ale chciałabym, żebyś troszeczkę rozwinął się. Ten rok 2022, bez startów aż do soboty oczywiście, jaki on był dla Ciebie? Spokojny. Spokojny. Po ostatniej walce miałem dużo odpoczynku w sensie takim mentalnym, bo fizycznie trenowałem cały czas. Gdzieś tam do końca wakacji już nie wiedziałem się, z kim mogę zawalczyć, więc trenowałem sobie cały czas. Roztrenowanie spokojne było, bardzo fajne. I bardzo fajnie wszedłem w okres przygotowawczy. Wszystko było fajnie zaplanowane, wszystko fajnie wyszło. Więc myślę, że teraz tylko trzeba wyjść i dobrze zawalczyć. Na pewno dużą różnicą jest fakt, że tak jak do tej pory trzeba było tę wagę zbijać, jakoś trzymać ją, kontrolować w ryzach, tym razem mogłeś sobie troszeczkę pofolgować i wręcz przybyć tych kilogramów. Czy dużo ich przybyło i jak bardzo komfortowe to było? Wiesz co, no bo ogólnie ja ciężko nie robię wagi nigdy na 84, ja nigdy ciężko nie robię. Zazwyczaj kiedyś tam miałem propozycję i jakby, żebym na 7,7 walczył, bo z moją wagą na co dzień, no to walczę na 7,7. Jasne. Ja po prostu już nie chciałem aż tak się katować i na 7,7 robić. I dla mnie robienie wagi na 84 to nie jest w ogóle problematyczne i jest bardzo lekkie. Natomiast zawsze w roztrenowaniu gdzieś ważę 92, 93. Teraz poszło mi do góry do 99 najwięcej, bo w tym okresie właśnie wakacyjnym ja bardzo od dłuższego czasu po prostu poświęciłem na treningach siłowych więcej. I robiłem tą siłownię, w końcu się okazało, że robiłem tą siłę i w końcu się okazało, że będę walczył z Mariuszem, no to ten cały okres 3-miesięczny, no to pierwszy miesiąc dalej kontynuowałem. Zrobiłem siłę i w tym okresie po prostu waga już tak dobiło do 99, więc natomiast i tak planowałem zejść niżej. Nie katuję się, nie zbijam wagi, po prostu gdzieś tam lekką keto dietę zrobiłem w ostatnim tygodniu, paru dniach tak naprawdę, według rozpiski mojego dietetyka Krzysztofa Nędzaka. I teraz w tej chwili ważę 93, więc jest idealnie. Jest dobrze. Pozdrawiamy oczywiście pana dietetyka, pana Krzysztofa. Znamy Twoją skromność i wiemy, że jest to część Twojej wielkiej charyzmy, którą tutaj masz i wnosisz tak naprawdę w anturaż całej organizacji KSW. Niemniej nie sposób inaczej nazwać tę Twoją walkę, to zestawienie z Mariuszem, jak starcie ikon, starcie legend. Wiemy, że nie lubisz tych tytułów, tego splendoru, ale jednak dodaje to naprawdę jest taką wisienką na torcie, być może nawet walka dekady. Pojmujesz to w ten sposób? Wiesz co, pojmuję to jakoś tam jako etap. Jesteśmy bliżej końca swojej kariery, bardzo blisko końca swojej kariery, Mariusz i ja. Przybyliśmy jakąś razem tą drogę i każdy z nas wniósł może cegiełkę do budowania tej dyscypliny. Oczywiście. I jakby to jest wyjątkowe wydarzenie pod tym względem też i ja to zdaję sobie sprawę, że tak jest, że przybyliśmy tą drogę i na koniec tej drogi spotykamy się. I to jest jedno z najważniejszych tak naprawdę dla mnie też jakby wynagrodzenie takie, że mogę wyjść z Mariuszem zawalczyć. Ostatnie pytanie w takim razie ode mnie. Wiem, że trochę wybiegamy w przyszłość, ale jeszcze jeden narodowy. Marzy się Tobie? Raz już byłem i nie jestem zachłanny. Nie jestem zachłanny. Często jakby zostaje pytanie, czy jestem szczęśliwy. Na każdym etapie, tym bardziej na tym etapie jestem szczęśliwym i czuję się spełniony. Tylko dalej robię to, bo chce mi się, chcę dla siebie coś udowadniać. I jak będzie stadion, będę szczęśliwy, jak nie będzie, będę zadowolony z tego, że już byłem na Stadionie Narodowym i walczyłem w walce wieczoru. Bije od Ciebie Mamet spokój i opanowanie. Ja tylko przypomnę Wam, że możemy oglądać zmagania Mameda z Mariuszem oraz wszystkich bohaterów, które są napakowane na naszej karcie walk KSW 77 na Viaplay lub jeżeli jesteście poza granicami Polski na KSW TV. Jeżeli chcesz przekazać to swoim fanom, to mikrofon teraz jest Twój. Do zobaczenia. Dziękuję uprzejmie.